Koson asong ke, non khobor patri ke ho. Ne khobor patri ke kaiketa mesen lo, anta arni season ke son nangthak u nangthak si deri kona. Nang ta non ke risomar apun kalilo, nang samar apun chak kedun thai ko nang ta. Nang son nangthak si nangthak en ke kopilo kona, ning ji menang ta. Papolo pani si kechongvi. Papolo kalilo, laso chenong alo lo. Oi, thai ko, en bang ahormu chohang si do pupelo, kaita avelo. Nang jabok along kethap thot ke kok ahormu ke bang han ta pitha. Kehang bang kaprek, kachebong bang kaprek. Lapu lapu kachebong alam ta kalilo ko. Lapu lapu kachebong alam kalilo pulote nang pisi ne han nangthak i nangthak si deri nangpu ma konte. Nang jen alang pong ado bo. Ma nang jen alang pong pudang lo ma. Nang kopi pi alam si kaningje mati ko Saidu. Ne ke aja alam ningje ko, lapu lapu alam kachebong ini alam ta kalilo. Muthe ne bang paro so mi biri chukai pulo, meso hang lo ne bang meso ave pu. Lapu an melo. Ante nang paro ala lo, nang biri so chukai han meso hang lo ma dulong tame. Dokok ahormu ta ave pulote nang kopilo kematha po. Nang ningje je mana. Ante lapu paro so ke monit kali ma. Thengtu thenglong ta ningkok ma, ante jontu jonwar ta ningkok ma. Ante lapu an vet alam bo, pada ma, lapu lapu alam chebong isai nang nelo. Hai takla bhai, lapu lapu alam sot kali lang, lason dopik lang, dak lam nang kaningje di kopi aphar aphar dopik lang. Pi alam lo Saidu nang pine pena la chongvi han ningje dun pen ason do ma. Puan set alam chot ke, mai do isi set nang nelo ko chongvi nang ta. Mai do isi set alam ke bang veda. Muthe nang kaningje chokche der si itum angbong achethan chot. Mo nangpi son alam ningje ri lapen, akaprek angno son ningje ri mo ka, akaprek angno ningje dun si aram ke, mo nang reng super epra tik pulo. Nang ko lason athak te, nang reng kasui. Lasi lang paningje ta rat along te, kaiketa tudun pong nangne. Lasi nang ne long det de, nang kaprek kaprek along ta nang lang paningje dun chokche pik pusi arjulong. Anta boy pis tame ne bang nang map delo, nang kaprek mane nang map me det hai. Lason ke mo nangpi chomatha ri de ko. Lasi bang sarpa alam thini ke dokok. Thengse si lam thik pham pu. Chinu bo. Lason ni tali thut thut pe bang je silo. Bang ve son te la lang chedan ulang nephan. Nang chedan te lahai paro kengsang atum nephan nang rap lok do ma. Nang kerap lok ke kalilo tiko, nang hantang rap lo, ne hantang rap lo. Boy pis tame, eson bang ahormu chang nang long dokok ahormu ke pitha pusi nang puchot bo ante. Ne junu dak ma. Junu ne bo, amonit ta, biri chohang mo ta, mega vidun set lang anta. Jinsu si ma hai. Lahai amonit atum aphan ke ne kajinso ale ave ko. Kajinso ale ave der si nang ta puding hangtang lo bo ko ante. Kopi ko chongvi ne puding hangtak ke. Tong than tha. Puding hangtak, puding hangtak te ke lake nang ne chini lahai ke, netum chin delo. Lason ke hi yang thini matha atum lo. Lason ke pe pu kachechok. Kajinso ta avelo, aje ta avelo. Ne pilo ko ante, ne pa ne pu han ne theng lo ne bhai ko. Ne pa ne pu han ne theng nang, theng lo bhai ko. To, ne tha. Pi pho ko nang kaningje, non batai si ningje tha sa to. Pilo ko chongvi nang nephan ri nang enji pu ma nang. Nang ente nang en ma veka ning phere re. Lahenlo, lason ketherak re kaphere re atum henlo hi yang thin kerim atum lo pu. Chinilo bo. Nang nangpi nangpo nangkorte pen chebong he pura nang Hemphu Mukrang aseme tang tha ante. Hoi kachongvi, nang pilo han anam aseme nang pa-en ke. Ne kopilo kechokche athai do. Nang kechokche athai he. Netum ke chini delo, nang ne si chinilo. Nangpi nangpo chethengthe po ha. Arnam ta nang nangji. Nangpi nangpo chethengthe pulote, nang sahem sarbura ke bang, pisi nang em krung lo. Ari hinat pisi tikok jok lo. Mate hi, si iro choma. Mate kopilo. Than tha. Netum lahem si ru bisi akasu kachardeng nang chinilo kachongvi. Ahok, ne nang chini un-e, lapen ne nang chini un ta, ale ave. Ne nang chini un ta kopi choi po. Lasi ne nang than alam nang lahelo, ipi apo kechetheng kartang, ipi apo no arnam, ipi apo no iphan, ikethe pading bang. Ipu le matha no, lahelo ne kenang ke. Kedam kedam lo, bye bye, tata. Nangtum nang chiki dunbom te, la-an si alam duli po, lasi kedam lo de ho. Lapu chongvi nangthan nangpari, alam ke ahok lo ko labang ke. Ne ta non anta, nepi nepo nang chetheng ave pinang, nepi nepo han chinghonpik ne ke, lasi. Ne ta dam lo ko, bye bye. Kalang ahok chongvi nang nangthan alam ta, ne nangthan alam ne pini ne lo ne kai si tame, ne ning samjin lo, pini an, ne han chongvi nangthan alam kang po. Choro lo.